Абон налӕвӕрды уазӕг у Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт актрисӕ Дыгъуызты Жаннӕ. Паддзахадон драмон театры уый кусы 30 азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕджы уый сыххӕст кодта бирӕ цымыдисон ӕмӕ ирд рольтӕ. Нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты Жаннӕ ӕхсӕзӕм скъола ахуырдзаутӕн радзырдта, цӕмӕн ссис актрисӕ, цы фӕлгонцтӕ йын бантыст ӕмӕ ма йӕ фӕндид сыххӕст кӕнын. Скъоладзаутимӕ фембӕлд рауад цымыдисон. Уыдон Жаннӕмӕ лӕвӕрдтой алыхуызон фарстатӕ, кӕцытыл сын дзуаппытӕ радта сгуыхт актрисӕ. Дӕ бонтӕ хорз, Жанна. Дӕхи бон дӕр хорз, Сабина. Махӕн тынг ӕхсызгон у, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕн налӕвӕрдмӕ кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон ды фембӕлд уыдзӕн фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Сывӕллӕттимӕ дзурын адӕймагыл уӕлдай хӕсӕвӕрд ис. Уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ фӕсайдзынӕ ӕмӕ бацархайдзынӕн, цӕмӕй семӕ ӕргом ӕргом адзурон. Фӕлӕ табуафси рахиз нӕ Дӕ бон хорз, Жанна, радзур-ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Дӕхи бон дӕр хорз, Арсен. Райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн Сатихъары хъӕуы. Скъоламӕ дӕр бацыдтӕн уым. Гъеныр рӕстӕджы фыццагӕм фыццаг къласмӕ цӕуынц скъоламӕ, фӕлӕ махӕн уыди нол кълас. Мӕ стӕй 10 къласы фӕдӕн. Ӕртӕ къласы ахуыр кодтон Сатихъары райдиан скъолайы. Уый фӕстӕ цыппӕрӕм къласмӕ рацыдтӕн Ксуисы астӕуккаг скъола, афтӕ хуыдтой. Сатихъары фарсмӕ ма уыди хъӕу Ксуис, иннӕрдыгӕй фарс Дменис, уым мидӕмӕ Хелцуа, Дисеу, Къоркъула, афтӕ хъӕутӕ иуылдӕр уыдысты кӕрӕдзи фӕрсӕй-фӕрстӕм. Мӕ махӕн не скъола хуынди Ксуисы астӕуккаг скъола. Мӕ уым каст фӕдӕн 10 къласы. Уый фӕстӕ скъола каст куы фӕдӕн, ӕд иу цыбырдзырдӕй уырдыгӕй райдайдзӕн, мӕ скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд ма кафгӕ дӕр кодтон. Ӕвдӕм къласмӕ куы цыдтӕн, уӕд нын нӕхи клубы уыдис кафджыты къорд. Мӕ уым кафыдтӕн. Мӕ мӕ тынг фӕндыди хореографион уӕлдӕр ахуыр фӕуын. Мӕ Тбилисмӕ цыдтӕн. Мӕ Тбилисмӕ цыдтӕн горӕт Тбилис, Гуырдзыстон. Мӕ уым мӕ тыхтӕ бавзӕрстон, мӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтон мӕ бахаудтӕн. Фӕлӕ куыд, куыд рауад иумӕ гӕсгӕ, еуӕд тӕккӕ дӕр 1989 азы змӕстытӕ райдыдтой. Мӕнӕ нӕ фыццаг хатт ноябры куы рбацыдысты, дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры. Хиад уый хӕдразмӕ сӕрды. Мӕ афтӕ рауади, мӕ дзы уырыссаг хайад нал уыди, фӕлӕ гуырдзиаг хайадыл хъом ахуыр кодтаин. Ӕз уый куы фехъуыстон, уӕд мӕ гӕххӕттытӕ мӕ дӕларм акодтон. Мӕ Мӕ хо лӕг мемӕ цыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гуырдзиагау уыйас нӕ рӕхстӕн дзурынмӕ, дзургӕ нӕ кӕнын, ӕмбаргӕ кӕнын, фӕлӕ дзургӕ нӕ кӕнын. Мӕ йӕ мемӕ кодтон, зӕгъын, ма мын мӕ гӕххӕттытӕ ратт, мӕ ӕз нӕхимӕ цӕуын. Ӕз куыд хъом ахуыр кӕнон гуырдзиагау? Ӕз ӕнӕз ахуыр кӕнынмӕ ӕрцыдтӕн, цӕмӕй мӕ сахуыр кӕнон. Мӕ мӕ уырыссаг хайадмӕ, зӕгъын, айстой мӕ, зӕгъын, та мӕ, зӕгъын, гуырдзиагау ахуыр кӕнын кӕнынц. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ хойлаг мӕ гӕххӕттытӕ райста ӕмӕ сӕ хистӕр чи уыди, афтӕ схонӕм, ректор уыди ӕви проректор уыди, даже нал ӕй хъуыды кӕнын. Фӕлӕ мын уый афтӕ кӕны, ма дам ацу, фӕфӕсмон дам кӕндзынӕ. Ӕз тез афтӕ зӕгъын, дӕ фенӕм, ӕз мӕ дӕуӕй чи фӕфӕсмон кӕна, ӕз иронау афтӕ фӕсмон. Фӕсмойнаг дӕхӕдӕг фӕуыдзынӕ. Ӕмӕ гӕххӕттытӕ мӕсти ӕрхастон мӕ рацыдтӕн. Ӕви афтӕ уыдис, стӕй мӕ ныййарджытӕ мӕ ӕрвыстой ам нӕхи ядма институт уыди, университет нӕ уыдис. Мӕ сӕ цӕмӕй ма фӕхъыг кодтаин, раст зӕгъгӕ, уый тыххӕй ацыдтӕн, мӕ гӕххӕттытӕ бахастон уырдӕм дӕр. Мӕ мӕ тыхтӕ уымӕ бафӕлварон. Мӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтон, фӕлӕ бавдӕлдтӕн мӕ свободная тема куы вӕййын Мӕ уым дӕр конкретнее уыдис, цы тема уыди, фӕлӕ мӕн мӕхи цы фӕндыдис. Хӕудон фӕфыстон, куыд мӕ фӕнды актриса суӕвын, куыд мӕ фӕнды. Кӕцы актрисӕй тынг уарзӕм ӕмӕ кӕцы актрисӕ тынг привлекат кӕн, ууыл фӕфыстон. Цыдӕриддӕр мӕ фӕндыди, уыдон. Стӕй дыккаг ӕви ӕртыккаг бон куы ӕрвыстой, ацымӕ, дам, дӕ нысан базон, цы дам райстай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ загътон мӕ ныййарджытӕн, цы ныффыстон кӕнӕ куыд уыди, цы уыди мӕ. Цӕмӕ ма ӕрвитут зӕгъын, ӕз уӕддӕр дыууӕ райстон зӕгъын. Зӕгъын педагогон институтмӕ, зӕгъын актриса, зӕгъын ахӕм темӕты, зӕгъын актриса суӕвын кӕй фӕнды, уыдон педагогон институтмӕ нӕ исынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ рауадис дарддӕр мӕ ацыдтӕн уӕлдӕр ахуырмӕ Мӕскуымӕ. Бузныг. Къӕбысты Алан, уӕ бонтӕ хорз. Цӕмӕн уӕ сфӕндыди актер суӕвын? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн афтӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ тынг уарзтон кино, кинотӕм кӕсын. Мӕ кинотӕм кӕсын тынг уарзтон. Мӕ мах рӕстӕджы мӕнӕ куыд парахат у кино кӕцыфӕнды дӕр. Акъӕрцц кӕн телевизормӕ, залырон дӕр кино, кино уыдзӕнис кӕцыфӕнды каналы дӕр. Афтӕ мах рӕстӕджы нӕ уыдис. Мах рӕстӕджы уыдис, хъуамӕ фенхъӕлмӕ кастаис хуыцаубон-бонмӕ. Ӕмӕ-иу хуыцаубон-бон стӕй уыдис Гуырдзыстоны къанал нӕм ӕвдыста, ӕмӕ-иу дзы уыдис изӕры 11 сахатыл, Давид 12 сахатыл иллюзион ахӕм кинотӕй. Мӕ уым ӕвдыстой кинотӕ. Мӕ уӕдмӕ фӕбадтыстӕм, мӕ цалынмӕ нӕ федтам. Стӕй кӕддӕр цыдӕр сахаттыл дӕр ма-иу уыди кинотӕ, ӕмӕ-иу тынг уарзтон кинотӕм кӕсын. Мӕ-иу дзы кӕцыдӕр артист мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцыди, уӕд-иу мӕхи емӕ-иу хъазыдтӕн, емӕ афтӕ кастӕн-иу ӕмӕ-иу емӕ хъазыдтӕн, зӕгъын, мӕнӕ зӕн уый здӕн, ай зӕн дӕр афтӕ саразин, дӕр афтӕ саразин. Мӕм афтӕ тынг тынг мӕт кодтой. Стӕй иу хатт ма ахӕм цау уыди мӕ царды мидӕг. Гыццыл уыдтӕн, мӕ, мӕ дӕндаг, адӕймаг гыццыл сабийы дӕндӕгтӕ куы ивын байдайы. Мӕ мидӕггаг дӕндаг уыди, мӕ тынг тарстӕн дохтыртӕй, мӕ, мӕ, мӕ никуыд. Фӕлӕ дын мӕ мӕ фыд афтӕ, ма тӕрс, цу ма цӕм, сисӕм ӕй. Мӕ, мӕ ракодта горӕтмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бацыдтӕн мӕ бадӕн мӕ зыр-зыр кӕнын, мӕ куы ныхъхъыллист кӕнӕд иу диссаг вӕййы. Дохтыр, дохтыр та уыди гуырдзиаг, афтӕ ацӕррай, дам, мӕм кӕцӕй ӕркодтай. Мӕ фыд афтӕ кӕны, мӕ чызг бауадзай, бауадзай мӕ дӕстӕй киномӕ кӕндзӕн киномӕ. Стӕй афтӕ нӕ мӕ фӕсайдзынӕ, нӕ, дам, нӕ акӕндзӕн, дам, дам, огъуынц, дам, ӕй бауадз мӕ, дам, афтӕ, дам, загъта, мӕнӕ ма, дам, гуырдзиаг уыди, мӕ гуырдзиагау загъта. Мӕ стӕй мӕ фыд куы ратӕлмац кодта, афтӕ загъта, цыррай, дам, мӕм кӕцӕй ӕркодтай. Уӕд ӕз мӕхи ныффидар кодтон, стӕй ма ноджы кино куы загъта, мӕ фыд киномӕ да кӕндзӕн. Ноджы мӕхи тынг ныффидар кодтон. Мӕм дӕндаг систой, стӕй куы рацыдтӕн, афтӕ кӕны. Мӕ фыдӕн зӕн, чом еныр киномӕ? Афтӕ мын нӕ загътай, киномӕ да кӕндзынӕн. Мӕ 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 дам дӕ нӕ фӕсайдзӕн, мӕ ма кодта киномӕ. Мӕ дзы уыдис индийский кино. Уӕдӕ йӕ кӕфтытӕ, уӕдӕ йӕ зарджытӕ, уӕдӕ сӕ хъазт. Нӕ зонын, ма абон дӕр афтӕ мӕ зӕрдӕйы мӕ зӕрдӕйы баззадысты. Абон дӕр тынг ӕй хъуыды кӕнын. Радж Капуримӕ кино федтон фыццаг хатт индийский кино. Мӕ мӕ афтӕ афтӕ-иу семӕ мӕхӕг дӕр хъазт ӕмӕ ӕцӕгӕн уымӕ гӕсгӕ мӕ тынг тынгдӕр фӕндыди, цӕмӕй ӕз дӕр хъазон. Стӕй ма уыди ноджы ахӕм цаумӕ смахийас кодтан смахӕй смахӕй кӕстӕр дӕр. Ӕвӕццӕгӕн-иу фӕндзӕм къласмӕ ӕви ӕхсӕзӕм къласмӕ куыддӕр цыдтӕн, афтӕ нӕ клубы уыдис, нӕ клубгӕс уыдис Дыгъуызтӕй уыдис нӕхи хъӕуккаг Зина Сергейы чызг. Сергейы чызгмӕ мын афтӕ Еттам нын уыдзӕнис Ереды клубы, уый дӕр Деттӕ ерын кадетты скъола кӕм и, уым уыдис гыццыл фалдӕр клуб, стыр клуб уыди, дом культурӕ хуыдтой Ереды. Мӕ дам, хӕм дам уыдзӕнис ома скъолаты хсӕн конкурсмӕ дам бацӕттӕ кӕн дӕхимӕ дам ацӕм мах дӕр, итом нӕ хъӕуӕй. Мӕ ацыдыс, мӕ бацӕттӕ кодтой, радта мын ӕмдзӕвгӕ, абон дӕр ӕй хъуыды кӕнын. Козаты Шалик афтӕ хуындис ӕмдзӕвгӕ. Мӕ Мама ма кодта ма махӕд народ куы рхӕццӕ ис, еуӕд рахызтӕн, ӕрлӕууыдтӕн, гыццыл паузӕ систон, зӕгъын, басабыр уй, чи бады залы, уыдон. Ӕмӕ стӕй райдыдтон дзурын. Ме афтӕ радзырдтон афтӕ. Мӕхицӕй ӕппӕлын, афтӕ мын ма рауайӕд. Фӕлӕ куы райдыдтон дзурын, уӕд зал уыдис афтӕ бамыр и, иу сыбыртт дӕр дзы нал хъуыстис. Мӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн тынг ӕвзӕр радзырдтон, фӕдӕн мӕ ӕмдзӕвгӕ дзырд, мӕ лӕг мӕ хъуыды кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн тынг ӕвзӕр радзырдтон. Стӕй уалынмӕ ӕмдзӕгъд кӕнын куы райдыдтой, уӕд уыцы ӕмдзӕгъдӕй мӕ хӕуцы ноджы мӕ эмоциятӕ, ноджы уырдыгӕй дӕр волна зӕгъӕм, рацыди мӕ загътон, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕцӕгдӕр сцена мӕн куы у. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕцӕгдӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ херын кӕм дӕн, зӕгъӕм, уый у мӕн. Зӕгъӕм, мӕ амӕй фӕстӕмӕ уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр сцена мӕн. Афтӕ ма мын афтӕ баззади мӕ зӕрдӕ, что сценамӕ сценамӕ куы рахизын, уӕд ма афтӕ цыдӕр нӕ зонын, тынг тынг ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ мӕм вӕййы. Цыхуырбаты Кристинӕ, радзур ма нын дӕ царды исты цау, кӕцы дӕ никуы ферох уыдзӕн? Ӕнхъӕлдӕн иу дӕр сӕ радзырдтон, фӕлӕ мӕ царды ноджы бирӕ цаутӕ ис, кӕцытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕй никуы ферох уыдзысты. Уый мӕнӕ ӕхцондзинады цау фыццаг хатт Мӕскуымӕ куыд ныццыдыстӕм, фыццаг хатт иннӕ институты къӕсӕрӕй куыд бахызтыстӕм, уыцы цаутӕ адӕймагӕн никуы ферох уыдзысты. Фыццаг турмӕ куыд бацыдтӕн, мӕ фыццаг экзамен куыд сдават кодтон актерон факультетмӕ, уыдӕттӕ адӕймагӕн никуы ферох уыдзысты. Уыдон дӕр тынг цымыдисон сты. Бузныг. Чысылӕй алкӕцы сабийӕн дӕр вӕййы цавӕрдӕр бӕллиц. Дӕн та цы фӕндон уыд ӕмӕ дын сыххӕст и? Куыд ӕй загътон, мӕнӕ гыццыл раздӕр афтӕ мӕ бӕллиц уыдис артисты суӕвын. Ӕмӕ стыр бузныг Хуыцауӕн, стыр бузныг, цыдӕриддӕр адӕмтыл фембӕлдтӕн, уыцы фӕндагыл, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ йӕ абон абоны боны зӕгъӕм, мӕ бон зӕгъын у, мӕ мӕ бӕллиц сыххӕст и. Сыххӕст и мӕ бӕллиц. Уый уымӕй стырдӕр бӕллиц мын ницы уыди царды. Мӕнӕ кохыр кодтон, смох кары кодтан уӕд. Уыдис уый мӕ бӕллиц, мӕ мын сыххӕст ис. Алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы уӕд цы бӕллицтӕ ис, мӕм цы хъуыдытӕ и, уыдон ын дзӕбӕхӕй цы сыххӕстой. Абоны боны уӕ царды фӕндагыл цы ахъуыды кодтат, мӕнӕ мӕ бӕллиц у, мӕ мӕ уыцы фӕндагыл хъуамӕ уыцы фӕндагыл мӕ фӕнды ацӕуын. Уый уын цы сыххӕста, уый зӕгъы мӕ зӕрдӕ, зӕгъы тынг. Бузныг. Ӕлборты Кристинӕ. Афтӕ фӕзӕгъынц, актер сценӕмӕ хизгӕ фыццаг хатт тынг фӕтыхсы, афтӕ у. Актер цасфӕнды хатты ма хиза сценӕмӕ, алы хатт дӕр тыхсы. Куыдфӕнды хорз ма зона йӕ роль, куыдфӕнды хорз ма зона йӕ архайды цы хъӕуы саразын, уӕддӕр цалынмӕ фыццаг къахдзӕф ракӕны сценӕмӕ, уӕдмӕ тыхсы. Стӕй сценӕмӕ ракъахдзӕф кодта, йӕ репликӕ загъта, уымӕй фӕстӕмӕ стӕй мӕнӕ куыд афтӕ зӕгъӕм, кӕсагдоны куыд аленк кӕны, афтӕ аленк кӕны дарддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы фыццаг тыхст вӕййын байдайы алы хатт дӕр, алы, алы спектаклы дӕр, алы рахызты дӕр вӕййы уыцы тыхстдзинад. Бузныг. Хуыбылты Камила, ӕввахс цардӕн цы жанр у? Еныр куы ахуыр кодтон, уӕд мын мӕ курсы руководителӕй зӕгъӕм, афтӕ, афтӕ дзырдта, фылдӕр, дам, трагикон актриса, дам, дӕ тынгдӕр рауайдзӕни, зӕгъгӕ. Афтӕ мын-иу дзырдта. Фӕлӕ стӕй куысты мидӕг афтӕ рауади мӕ дӕн характерная актриса, афтӕ кӕй зӕгъынц, характерон. Алы, алы характерон актриса та фӕхонынц алкӕцы, алкӕцы жанры дӕр йӕ бон кӕмӕн у ахъазын ахӕм, алкӕцы жанр дӕр. Знак. Додоты Милана, абоны онг дын иуыл хуыздӕр цы фӕлгонц бонты сӕххӕст кӕнын? Актрисӕн алкӕцы роль дӕр у тынг адджын, тынг мӕнӕ куыд куыд хъӕбулы, афтӕ афтӕ дахастам, афтӕ у, афтӕ цахуырӕй кӕныс, дӕ уӕлӕ уыцы фӕлгонц скӕныс, йӕ мидӕг йӕ мидӕг бахизыс, йӕ хъуыдыты, йӕ зӕрдӕйы уагы. Мӕ дын Мӕ дын у, мӕ дын уже у мӕнӕ дӕхи, дӕхи у. Дӕуӕле скодтай, мӕ дӕхи у. Еныр афтӕ зӕгъон ма, кӕцыдӕр дзы тынгдӕр ахъазыдтӕн, кӕцыдӕр дзы ӕвзӕрдӕр ахъазыдтӕн, уымӕн аргъгӕнӕг у сценӕмӕ кӕсӕг, уома зритель. Ерын дзы кӕцыдӕр фӕлгонц хуыздӕр сарӕзтон, кӕцыдӕр фӕлгонц ӕвзӕрдӕр сарӕзтон, уымӕн аргъ кӕны сценӕмӕ кӕсӕг. Афтӕ мӕнӕн мӕ бон нӕу мӕхицӕн зӕгъын, мӕ мӕн ай тынг мӕн ам тынг уыдтӕн, мӕ мӕн ам тавзӕр уыд. Мӕнӕн иууылдӕр, мӕнӕн иууылдӕр адджын сты. Мама, дӕ цы фӕлгонц фӕндид ахъазын? Уӕртӕ ма ӕрыгондӕр куы уыдтӕн, ӕд мӕ тынг фӕндыдис Шиллерӕн ис ахӕм пьесӕ Мария Стюарт, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ Мария Стюарт ахъазын тынг фӕндыдис. Ирын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостай Фатъимӕ алчидӕр бӕллы йӕ ӕвзонг бонты Къостай Фатъимӕ хъазын. Уымӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг бӕллыди, стӕй ма ноджыдӕр бӕллыди Кармен, знаменитая Кармен, уымӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕллыдтӕн ахъазын. Фӕлӕ афтӕ рауадис, афтӕ мӕ нӕ сыххӕст сты уыцы бӕллицтӕ ӕмӕ уыцы рольтӕ мын нӕ хъазыдтӕн. Фӕлӕ еныр та мӕ фӕндид, зӕгъгӕ, исы ахӕм исчи пьесӕ ныффыста кӕнӕ йӕ исчи сарӕзта уыцы фӕлгонцыл Задалескы нана. Исчи афтӕ куы разынид мӕ куы ныффыссид пьесӕ, уӕд мӕ тынг фӕндид ахъазын Задалескы нанайы. Цард дӕ иуыл тынгдӕр цы амондджын кӕны? Царды мӕ иуыл тынгдӕр амондджын кӕны, мах афтӕ хъуыды кӕнут, ома мӕ куыст нӕ. Мӕ куыст дӕр мӕ амондджын кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕ цард иуыл тынгдӕр амондджын кӕнынц мӕ хъӕбултӕ, мӕ сывӕллӕттӕ, мӕ бинонтӕ, мӕ мад, ме фсымӕр. Ме фсымӕры сывӕллӕттӕ. Ӕз уыдонимӕ куы вӕййын, уӕд мӕхи фӕхатын алкӕмӕй амондджындӕр. Бузныг. Тедеты Артур, цы дӕ фӕндид раздахын дӕ раздӕры цардӕй? Артур, мӕ раздӕры цардӕй мӕ фӕндид раздахын мӕ сабийы бонтӕ. Сабийы бонтӕ сты тынг адджын. Тынг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, беззаботное детство. Ницӕуыл хъуыды кӕныс, дӕ мад, дӕ фыд дӕ фарсмӕ. Дӕ цард, дӕ цард дын уыдон аразынц, дӕ цард дын уыдон кӕнынц. Сабибонты адджындӕр дзы никӕцы ис. Мӕ мӕ тынг фӕндид мӕ сабибонтӕ раздахын, мӕ мадмӕ, мӕ фыдмӕ фарсмӕ куы уыдысты, уӕд. Сабибонты адджындӕр ӕцӕгӕн царды, ну, ис адджындӕр цыдӕртӕ, фӕлӕ мӕ фӕндид уыцы бонтӕ, уыцы бонтӕ ма куы ацӕрин иу, иу дыууӕ ӕртӕ боны. Бузныг. Нырыккон ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Нырыккон ирон ӕхсӕнады мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ сывӕллӕттӕм кӕй ис, сывӕллӕттӕм афтӕ мӕ мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ, фӕсивӕдмӕ кӕй ис хорз ркаст. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы секцитӕ дӕр уын цы спортӕй, цы культурӕйӕ, цы нӕ зонын, алы фадыджы дӕр уын ис уавӕртӕ, уавӕртӕ, цӕмӕй архайат, цӕмӕй уӕхи вдисат, цӕмӕй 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 уын ӕнтыстытӕ уа алы ран, алы фадыджы дӕр. Мӕ мӕнӕн уый тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ цы нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ та уый нӕ цӕуы мӕ нӕ ирон ӕвзагмӕ цъус цъус ӕркъет цъус дӕр ӕркаст, цъус хъусыздӕхт у. Стыр бузныг Битарты Зояйӕн, уый ӕртӕккӕ рӕвдауӕндоны сабитӕн сарӕзта программӕ, нӕ нӕ сарӕзта, уже цалдӕр азы кусынц. Мӕ тынг хорз, тынг хорз у мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы, мӕнӕ мӕ сабитӕ гыццылӕй ирон сӕ мадӕлон ӕвзаг куы хъусой, уӕд дзы уӕддӕр цыдӕр бахъуыды кӕндзысты. Фӕлӕ ма нырыккон сабитӕ тынг, тынг архайынц. Тынг хъусынц телеуынынадмӕ уырыссаг ӕвзагыл, телефонтӕ сӕм дӕттынц ныййарджытӕмӕ, уырдыгӕй хъусынц иуылдӕр уырыссаг ныхас. Ӕз уырыссаг ныхасы ныхмӕ нӕ дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг ӕвзаг тынг уарзын. Фӕлӕ фыццаджы фыццаг у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй алчидӕр, сымах дӕр фидӕны ныййарджытӕ уыдзыстут. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй уӕ сабитӕ фыццаг сахуыр уой иронау, сӕ мадӕлон ӕвзаг сахуыр уой. Ӕмӕ стӕй иннӕ ӕвзӕгтӕ дӕр сахуыр кӕндзысты куыдфӕндыйӕ дӕр. Ноджыдӕр ма мӕ фӕндид, ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ телеуынынады стӕм ӕмӕ тынг фӕнды, цӕмӕй Мӕнӕ ацы мультфильмтӕ кӕй хонынц, мӕнӕ уырыссагау кӕмӕ кӕсынц нӕ сабитӕ, уыдон иронау ратӕлмац кӕнӕм. Мӕ сывӕллӕттӕ, мӕхи сывӕллӕттӕ гыццылтӕ куы уыдысты, уӕд йӕ Шрек иронау фыццаг хатт рацыди. Абон дӕр ӕй нӕ кӕсгӕйӕ зонынц, абон. Мӕ хо, уый, мӕ уый цасдӕр аргъ у. Мӕ Ӕндӕр мультфильмтӕ дӕр афтӕ куы ратӕлмац кӕной иронау, ӕмӕ сӕм нӕ сабитӕ афтӕ куы кӕсой, ӕмӕ сӕм куы хъусой уырыссаг мультфильмтӕ кӕсыны бӕсты, уӕд цыдӕр ныхӕстӕ бахъуыды кӕндзысты уырдыгӕй дӕр ӕмӕ хуыздӕр зондзысты сӕ мадӕлон ӕвзаг. Нӕй гӕнӕн ӕви саразын, ис гӕнӕн. Куыд, куыд фӕнда, алцыдӕр сараздзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ просто мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр у, тынг хорз уаид, афтӕ мӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл фылдӕр куы дзуриккам, ӕмӕ йыл фылдӕр куы кусиккам, ӕмӕ йыл фылдӕр куы архаиккам. Бузныг. Дӕ уарзон фыссӕг ӕмӕ уацмыс. Хин дын афтӕ куыд зӕгъон, мӕ мын мӕнӕ мын ацы ӕрмӕстдӕр ацы иу фыссӕг у мӕ уарзон фыссӕг. Алкӕцы фыссӕгӕн дӕр ис цыдӕр уацмыстӕ, кӕцытӕ тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ, бирӕ фысджытӕ. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ фӕсарӕйнаг фысджытӕ. Ӕз ма мӕнӕ сымах кары куы уыдтӕн, уӕд фарстон тынг Дюмайы фарстон бакастӕн ын. Дюма, Гюго, Дюмайӕн кастӕн Граф Монте-Кристо бакастӕн. Мӕ мӕн тынг ныууагъта эмоцитӕ, тынг эмоцитӕ. Мӕ афтӕ зӕгъон ма ӕрмӕстдӕр уый уарзын, уый нӕ, афтӕ, афтӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Бирӕ кӕцыдӕр фысджытӕн, кӕцыдӕр уацмыстӕ цӕуынц тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ, кӕцыдӕртӕ нӕ цӕуынц. Мӕнӕ ирон фысджытӕй афтӕ зӕгъон, фылдӕр драматургия кӕсӕн иронау. Мӕ драматургия мӕнӕ Гаглойты Владимиры кой ракӕндзынӕн. Ныййарӕджы кадӕг ныффыста мӕ мӕнӕ спектакль дӕр дзы арӕзт уыдис. Мӕ уый хуызӕн спектакль дӕр мӕ стӕй йӕ пробуждение, йӕ уацмыс йӕ пробуждение смах цохъӕн кодтан йӕдмӕ бакастӕн мӕ тынг стыр тӕмӕнтӕ ныууагъта мӕ зӕрдӕйы. Мӕ мӕ тынг фӕнды смах дӕр ӕй куы бакӕсиккат, цӕмӕй йӕ банкъарат ирон ирондзинад дзы цӕй бирӕ ис. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй фылдӕр цы уарзыс ӕмӕ дӕхӕдӕг цы цӕттӕ кӕныс? О, ирон къӕбицы хӕринӕгтӕ иууылдӕр тынг уарзын. Уӕлдайдӕр та уӕливыхтӕ, уӕливыхтӕ. Уӕливыхтӕ уарзын тынг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзыкка уарзын, цӕрвӕхсидӕн уарзын, цӕхӕрацӕхдон уарзын. Искуы бахордтат цӕхӕрацӕхдон? О, тынг ӕхсызгон мын у. Уыдон иууылдӕр, уыдон иууылдӕр цӕттӕ кӕнын. Мӕнӕ ма ахуыр куы кодтам, йӕ сын фыццаг хатт уӕливыхтӕ куы скодтон. Йӕ дӕ хӕдзарылӕй дисӕй амардысты ме мкурсонтӕ. Мӕнӕ дам уӕливыхтӕ, уӕливыхтӕ кӕнын зоны, уӕливыхтӕ кӕнын. Мӕ-иу исты куы уыдис, исты бадт афтӕ нӕмӕгас кӕнӕ цыдӕр бӕрӕгбон. Уӕд-иу мын нид кодтой, скӕм ма та дам, скӕм ма та нын уӕливыхтӕ скӕн. Ӕмӕ та-иу бавдӕлдтам ӕмӕ скодтон уӕливыхтӕ. Так ирон, ирон къӕбицы, ирон къӕбицы цы хӕринӕгтӕй уыдонӕй нӕ фӕтыхсдзынӕ саразынмӕ. Бузныг. Остъаты Олеся. Цалдӕмӕ культурон цауы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ дын фадат куы уаид, уӕд цы бӕстӕмӕ ацӕуис балцы? Олеся, Иу хатт, иу хатт дӕр чидӕр дзырдта, уымӕ кӕцы культурӕ, дам, фылдӕр цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты фылдӕр. Алкӕцы адӕмы культурӕ дӕр ма алкӕцы адӕмы хатт дӕр йӕхирдыгонау тыхджын хорз у. Алкӕмӕн дӕр пысылмонтӕн сӕхи гъдаумӕ, сӕхи культурӕйы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕ уый ӕвзӕрдӕр у, мӕ уый та мӕнӕ уырыссаг культурӕ та ӕвзӕр хуыздӕр у. Нӕ, алкӕм, алкӕцы культурӕйы дӕр ис цы дзы гӕнӕн ис дӕхицӕн райсын. Фӕлӕ ӕз мӕ культурӕ, ирон ӕгъдау, ирон культурӕ, ирон традицитӕ ӕз ницӕуыл баивдзынӕн. Ӕз мӕн куы фӕндыдаид ӕмӕ ӕндӕр культурӕмӕ, ӕндӕр нацийы хсӕн цардаид, уӕд мын уыдис фадӕттӕ. Фӕлӕ мӕ не сфӕндыди никуы ӕндӕр адӕмы хсӕн цӕрон, ӕндӕр культурӕйы хсӕн цӕрон ӕмӕ ӕндӕр традициты хӕссӕг уон. Ирондзинад, ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг, ирон традицитӕ уыдон сты мӕнӕн мӕ, куыд дын ӕй зӕгъон, мӕнӕ сӕ мӕ мады хсӕримӕ сӕ райстон. Бузныг. Джиголаты Владимир. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хоббитӕ ис? Мӕ куыстӕй дарддӕр Ӕз ма уын нӕ загътон иу хабар. Канд актрисӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕз кусын рӕвдауӕндоны дӕр сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ уый дӕр уый хобби нӕ, уый дӕр мын професси у. Уымӕн ӕмӕ каст фӕдӕн мин нӕ 212 азы нӕхи университет, ирон ӕвзаджы факультет. Фӕлӕ сывӕллӕттимӕ аразын байдайӕм къухӕй, къухӕй поделкӕтӕ сӕ хонынц афтӕ. Къухӕй архайын байдайӕм ӕмӕ хауи мын у куыд хобби, афтӕ цыдӕр аразын къухӕй. Зӕгъӕм, дуртӕй сарӕзтам картинӕ ӕмӕ нынныв кодтам, сугӕй цыдӕр йедтӕ сарӕзтам, сугы ӕрмӕгӕй цыдӕр фигурӕтӕ. Вот хаудодта къухӕй архайын, къухӕй аразын цыдӕр, ну куыд хобби афтӕ. Бузныг. Ӕз дӕн Кокойты Амага. Жанна, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Амага афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ, уӕд, уӕд мын физикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мын сӕрибар рӕстӕг нӕ вӕййы. Фӕлӕ мын куы вӕййы, уӕд мӕ хӕдзары, мӕ бинонтимӕ, мӕ сывӕллӕттимӕ куы ныхас, куы цыдӕр архайгӕ, афтӕ. Фӕлӕ мын афтӕ куы вӕййы, байдайы рӕстӕг ӕмӕ мӕнӕ цалдӕр боны мын улӕфты бонтӕ сты, нӕ, уӕд мӕ мад, мӕ мад, мӕ ӕфсымӕртӕ, мӕ ӕфсымӕры сывӕллӕттӕ хъӕуты цӕрынц. Мӕ мын мӕ уд мӕ дзӕцц вӕййы уырдӕм мӕхи аскъуынон, мӕ семӕ цъус фӕуын, семӕ, семӕ ныхасӕй, семӕ хъазгӕйӕ, семӕ рӕстӕг ӕрвитон. Хауи мын вӕййы афтӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ от души на. Зӕгъ-ма, цалдӕр миниаджы кӕцытӕн аргъ кӕныс иуыл тынгдӕр? Это честность, это доброта, это почитание взрослых и любовь. Плиты Арсен, дӕхи мидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕ? Ӕз иу хатт афтӕ вӕййын, мӕ мӕнӕ спичка куыд ссудзай, афтӕ виппайды судзын, гуыпп кӕнын. Мӕ мын уый ис, мӕ зонын, мӕ мӕ куыд куыд мӕ бон у афтӕ контрол кӕнын. Бузныг. Жанна, пунктуалон адӕймаг дӕ? Ой, ой, пунктуалон дӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз нӕ уарзын мӕнмӕ исчи ӕнхъӕлмӕ кӕса, фӕлтау ӕз мӕхӕдӕг бонхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Уый мӕнӕн у мӕ мӕ характери исӕфтӕ. Ӕз фӕлтау раздӕр ӕрбацӕудзынӕн, фӕлтау ӕм ӕз бонхъӕлмӕ кӕсдзынӕн, фӕлӕ ӕз мӕхи мӕхимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бауадздзынӕн. Не зонын, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йе скондмӕ гӕсгӕ у, йӕ миддунемӕ гӕсгӕ. Хорз, бузныг. Нӕ цард дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ зӕгъон, нӕ цард, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхицӕй аразгӕ дӕр у. Ӕз дын иу гыццыл цыдӕр ӕмбисондгонд ӕрхӕсдзынӕн. Дыууӕ хӕфсы, дам, Эден ныппӕрстой ӕхсыры сӕрты. Мӕ уыйас, уыйас ӕй цагътой, цагътой, хӕрдмӕ бырыдысты, бырыдысты, бырыдысты мӕ йӕ сбӕззын кодтой, схъӕбӕр и, мӕ стӕй сбырыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у нӕ куыст. Мах хъуамӕ нӕхиуыл ӕрхуӕм, мах хъуамӕ нӕхиуыл кусӕм. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъысмӕт дӕр нӕхицӕй аразгӕ у, афтӕ зӕгъон, 80%. Мӕ иннӕтӕ та, иннӕтӕ у хъысмӕт, хъысмӕт дӕр дзы ис. Уымӕн ӕмӕ дын хъысмӕтӕй дын фыст вӕййы, адӕймагӕн хъысмӕтӕй фыст вӕййын байдайы, мӕнӕ хӕцы цалхъом ӕрцӕуа. Мӕ ды цасфӕнды дӕхи, ды цасфӕнды дӕхи ма фӕраскъуын-баскъуын кӕнай, уӕддӕр ӕрцӕудзӕнис. Ин мӕнӕ мӕхиуылӕй банкъардтон уый. Ӕз цас мӕхи цас фӕид кодтон уӕдӕ Тбилисмӕ, уӕдӕ ам нӕхимӕ институтмӕ дӕттӕ. Фӕлӕ ӕцӕгӕн хъысмӕтӕн афтӕ фыст уыдис, ӕмӕ хъуамӕ ӕз Мӕскуымӕ цӕуын ахуыр кӕнынмӕ, мӕ театралон институтмӕ бацӕуынмӕ, уым фӕуын. Уый уыди хъысмӕтӕн, хъысмӕтӕй афтӕ фыст. Мӕ афтӕ ӕрцыдис. Фӕлӕ йе ныр та цӕмӕй адӕймаг цӕмӕй адӕймаг размӕ цӕуа ӕмӕ дӕ царды хабӕрттӕ кӕнай, уый тыххӕй та хъуамӕ уай куыстуарзон. Дӕхиуыл хъуамӕ кусай. Дӕхиуыл хъуамӕ кусай, дӕ бон цас у, уымӕй ноджы фылдӕр. Джиоты Арсен, дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дуне цы хуызӕн хъуамӕ у? Мӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дуне цы хуызӕн хъуамӕ у? Дуне, дуне хъуамӕ уа уарзондзинад. Хъуамӕ адӕмтӕ кӕрӕдзи уарзой, бауарзой. Адӕм кӕрӕдзи куы нӕ уарзой, уӕд дуне мӕгуыр у. Уӕд нӕ дуне ныппырх уыдзӕнис. Ӕмӕ дзы уарзт куы уай дунейы мидӕг, уӕд дуне уыдзӕни рӕсугъд. Афтӕ сисӕм ма адӕймаг кӕйдӕр куы бауарзы, уӕд йӕ зӕрдӕйы цынкъахадзӕн ӕнкъарӕнтӕ вӕййы. Ӕмбарут ӕй, цӕуыл дзурын, нӕ? Уӕдӕй фӕнды тӕхын, уӕдӕй фӕнды алы рӕсугъддзинад аразын, уӕдӕй фӕнды алкӕмӕй рӕсугъддӕр куы уаид, алкӕмӕй хуыздӕр куы уаид мӕ йӕ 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 поступӕгтӕ дӕр вӕййынц рӕсугъд. Ӕмӕ иуылдӕр афтӕ куы уаид, мӕ дуне адӕм кӕрӕдзи бауарзтой, уӕд уӕд дуне уаид тынг рӕсугъд. Бузныг. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у амондджын адӕймаг? Амондджын адӕймаг уый у, ӕмӕ йӕ бинонтӕ ххӕст кӕмӕн сты хӕдзары. Йӕ мад, йӕ фыд, йӕ нана, йӕ дада, йе фсымӕртӕ, йӕ хо. Йӕ хотӕ, уыдон уымӕй амондджындӕр, уымӕй амондджындӕрдзинад нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕ бинонтӕ дӕ фарсмӕ куы уой мӕ дӕ бинонтӕ ӕнӕниз куы уой, Хӕуи у амондджындзинад. Стыр бузныг. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цы уынаффӕтӕ фӕндӕр кӕн? Цалынмӕ уӕ ныййарджытӕ уӕ хистӕр фӕлтӕрмӕ, уӕ хистӕр кары адӕм уӕ фарсмӕ сты, уӕдмӕ сын аргъ кӕнут. Уӕ бон цас у, уыйас сын лӕггад кӕнут. Уӕ бон цас у, уыйас сӕ вӕрут. Цалынмӕ ма уын сты ӕмӕ уӕ фарсмӕ сты, уӕдмӕ. Ныййарӕгы хъӕбулӕн ӕвзӕр никуы бафӕнддзӕнис, никӕд бонты. Ӕмгар дӕр хорз у, фӕлӕ, фӕлӕ алчи мгар нӕ вӕййы. Гӕнӕн ис мӕ иу фӕзылдӕй дӕр дӕ ныййарӕгы зӕрдӕ ныхасӕй нӕ, мӕн афтӕ фӕзылдӕй дӕр. Дӕ ныййарӕгы зӕрдӕ афтӕ фӕриссын кӕнай, афтӕ, ӕмӕ ды хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕндзынӕ, фӕлӕ уымӕн та йӕ зӕрдӕ рисдзӕнис. Сымах дӕр сомбоны ныййарджытӕ уыдзыстут. Ӕмӕ искуы бамбардзыстут. Фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ абоны боны гыццыл бамбарат, цӕмӕй уын стӕй фидӕны ӕнцондӕр уа. Алкӕмӕн дӕр цыдӕр дзӕбӕх фӕндтӕй хъуыдытӕ йӕ ахуыры фӕндагыл, йӕ царды фӕндагыл. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сыл кусат, кусат. Уӕхиуыл цӕмӕй фылдӕр кусат. Фылдӕр кӕсут чингуытӕ, телефонтӕ ма, телевизортӕ ма, ӕдта интернеттӕ. Уыдон адӕмы, адӕймагы фӕстӕмӕ цы кӕнынц, йӕ сӕрымӕгъзтӕн цы хус кӕнынц, уыйеддӕмӕ уыйеддӕмӕ размӕ ницӕмӕй ракӕндзысты. Фӕлӕ чиныг куы райсай мӕ куы бафӕрсай, боны мидӕг 10 цыфы куы фӕрсай, уый дӕр кӕуылты у зонут ӕй. Бафӕлварут ма иу ӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕхи фылдӕр кусат ӕмӕ хуыздӕр уат. Ноджы хуыздӕр. Ерын дӕр рӕсугъд стут, тынг хорз сывӕллӕттӕ стут, тынг уындджын, тынг рӕсугъд. Фӕлӕ мӕ афтӕ фӕнды мӕ сомбоны фидӕны алкӕмӕн дӕр йӕ бӕллиц цӕмӕй сӕххӕст уа. Мӕнӕн куыд сӕххӕст и, афтӕ. Арсен, зӕгъ-ма мын, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фембӕлд куыд ацыд Жаннаимӕ? Тынг хорз актрисӕ у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, стыр тымбылыстӕм аныхас кодтам. Мӕ арӕхдӕр афтӕ куыд ӕмбӕлӕм, уас хуыздӕр уаид. Ахӕм адӕмимӕ. Артур, фембӕлдӕй дӕхицӕн пайда цы райстай? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, рымбылдыстӕм иу иумӕ. Загътон ын, цӕмӕй нӕ ныййарджытӕн ххуыс кӕнӕм, хъохъ кӕнӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Жанна, куыд ацыдтӕ фембӕлд фыццӕгӕм скъола хистӕркъласонтимӕ? Тынг хорз, тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, тынг дзӕбӕх фарстытӕ сӕм уыдис. Тынг хъарм ӕмӕ фӕлмӕн беседӕ нын рауади мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ тыхджы хорз фӕсивӕд нӕ хъомыл кӕны. Тынг тынг сты рӕсугъд ӕмӕ уӕздан фӕсивӕд. Ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй ӕмӕ нӕ Ирыстоны ахӕм фӕсивӕд хъомыл кӕна ноджы фылдӕр. Жанна, фарстаты хсӕн ахӕмыт, кӕцыдӕм арӕх фӕдӕттынц? Нӕ, ӕнӕдзӕвӕди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Сабина, иууылдӕр мын ахӕм фарстытӕ уыдысты, мӕ мӕ мын ног уыдысты. Нӕм ничи мӕм фӕдӕтта раздӕр ахӕм фарстытӕ. Жанна, куы ма дӕм фӕдзурӕм нӕ лӕвӕрдмӕ ӕндӕр скъолаймӕ ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ? Кӕд афтӕ хъарм ӕмӕ хъӕрмуд беседӕ уа, уӕд цӕуылнӕ, Сабинӕ, куыннӕ. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ, тынг ӕхсызгон мын у. Дӕхицӕн дӕр стыр бузныг, Сабинӕ, дӕхицӕн дӕр стыр ӕнтыстытӕ цомӕ зӕрдӕ дын зӕгъы. Дӕ куысты мидӕг дӕр, дӕ хӕдзары мидӕг дӕр, дӕ алы дӕ ацыды дӕр. Рӕсугъд ӕмӕ мын нӕниз у.